It's been called the land of patience and calm. Here, life takes on an idyllic rhythm of its own. Its people are carefree and laid back, basking in an infinite sense of serenity and contentment. This is Laos PDR, People's Democratic Republic, or also cheekily known as Please Don't Rush. As one of the least visited countries in the region, Laos is spared the regular tourist trappings. In its place is a certain timeless charm that is no less appealing. Everywhere, there are signs of the religion of the people. To a large degree, Laoness is defined by Buddhism. This sparsely populated country has only 4.8 million people. It's a country poor, yet rich at the same time. Rivers and mountains dominate, covering over 70% of the land, presenting one spellbinding vista after another, and forming the backdrop to one of the most relaxed countries in the world. It's no wonder they say Laos is a time capsule, one that encapsulates the century-old contentment and beauty of ASEAN. There is an uncommon air of anticipation in Vientiane, the capital city of Laos. This is the contest of the year for the Lao people. For the second time, the country is holding its nationwide search for a Miss Apon Lao. As beauty competitions go, this one isn't just about the cosmetic. It's a contest to determine which young woman best represents the traditional Lao woman. Apon means cloth in Lao. As the title suggests, the one chosen to don the tiara is the one who looks most stunning in the sin, their traditional Lao skirt. The winner of this year's Miss Apon Laos job has a higher calling than just plastering billboards and endorsing products. She has to promote the wearing of the traditional sin to all the Lao women. พวกเขาได้จัดพิธีเขาเอิ้นว่าจะคัดเลือกนางสาวอภรณ์ย้อนว่าเพื่อจะปกปักรักษาว่าเครื่องนุ่งแม่หญิงลาวนี่เป็นขึ้นแบบนี้นะ 76-year-old Vieng Sai has never worn anything but the Lao sin all her life. She proudly tells the production team she only wears indigenous fashion, eschewing all foreign garbs. As the wife of a former Lao diplomat, Madame Vieng Sai had to accompany her husband on many overseas diplomatic calls, and that was when her love affair with the sin began. ว่าพอว่าคือป้าได้เว้าแล้วว่านุ่งสิ้นนี่มันแตกต่างผู้อื่นหั่นน่ะผู้ใดเห็นก็ฮู้เลยว่าโอ้จะมาแต่ลาวเนาะผู้ใดเคยมาเที่ยวยามเมืองลาวก็ฮู้เลยว่าอ๋ออันนี้เป็นสิ้นลาวค่อยฮู้จักมันก็ให้ความสะดวกในการพัวพันกับระหว่างพวกนักการทูตนำกันอันนี้ก็เห็นว่ามีความสำคัญถึงว่าลาวเขาจะเป็นประเทศน้อยนะแต่คนให้ความสนใจแล้วฮะแล้วก็นักข่าวก็เอาไปลงหนังสือพิมพ์ออกโทรภาพเห็นย้อนเครื่องนุ่งลาวได้บ่แม่นย้อนความงามของเฮาแต่ว่าย้อนความงามของสิ้นของแพรลาวอันนี้แหละก็ป้าว่าเป็นราคาที่สุดสำหรับคนลาวสำหรับแม่หญิงลาว Sin, the distinctive three-segmented cylindrical skirt worn by women, is one of the most defining aspects of the Lao culture.
Tradition runs deep here. Almost every Lao woman wears a sin. You could almost call the Lao Women Fashion devotees. The Lao sin has been around for as long as the Lao women have. More than just a piece of fabric, every sin tells a story. Every pattern, every motif speaks of the evolution of an art, the development of a lifestyle. Vieng Sai collects sin, and she has some that are more than a century old. She is captivated by how much emotion and history can be captured in a single piece of garment. ความแตกต่างกันคือเฮาได้เว้ามาแล้วเนาะว่าความภาคเพียรของแม่หญิงแต่ก่อนนั้นมีหลายเพราะว่าบ่ฟ้าวบ่ฟังแล้วก็สีธรรมชาติหลายได้แต่ก่อนบ่ได้ใช้สีเคมีคือปัจจุบันนี้สิ้นก็เป็นประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมลูกหลานเฮาต่อๆไปเขาเจ้าก็สิดีใจเนาะเห็นว่าของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮาเป็นแนวนี้นะ Duong Dieng has spent the last 20 years of her life studying the story of the Lao sin. Her home resembles a textile museum of sorts, with over 200 pieces of Lao sin displayed proudly. She believes there is no better way to trace the roots of her people than to study their textiles. These intricately woven, delicate pieces of fabric are not merely expressions of creativity. They are appreciated for the silent signals that they send. They tell the story of Laos and her people. Rituals and history are expertly woven into these brilliant tapestries. แม้แต่การเจ็บป่วยลงเหยาลงยาก็เจ้าก็มีสินให้นุ่งคือตัวอย่างมีสินน่ะเขาเอิ้นสินผีมนเวลาคนเจ็บและผีมนอันนั้นต้องนุ่งสินลายอันนึงเป็นลายตา3ตาต้องนุ่งสินอันนั้นมาปัวคนเจ็บเพื่อเขาเจ้าถือว่านุ่งสินลายอันนั้นงามๆมันเพื่อขับไล่วิญญาณผีที่มารบกวนคนเจ็บถ้านุ่งสินอันนั้นแล้วนุ่งได้แต่ผีมนแต่กี้เดี๋ยวนี้แต่สินอันนั้นก็มานุ่งทั่วไปเพราะว่ามันงามบาง5 ปีก่อนเขาไปซื้อผ้ามาผืนนึงมาเบิ่งลายผ้าในหันเห็นลายเฮลิคอปเตอร์เห็นลายลูกระเบิดไปล้มน้ำข้าเจ้าก็เข้าใจว่าผู้ตำมันข้าเจ้าเคยผ่านสงครามนั่นข้าเจ้าเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นฉะนั้นผ้าลายผ้ามันก็เกิดขึ้นน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตข้าเจ้าความทรงจำข้าเจ้าก็ตำฉะนั้นเจ้ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถึงว่าไม่ยิงข้าเจ้าเขียนหนังสือบ่ได้ข้าเจ้าก็เอาลายผ้านั่นบรรจุเข้าในผ้าเพื่อเว้าถึงประวัติศาสตร์ตอนนึงในชีวิตของข้าเจ้า If you travel out of Vientiane into the villages of Laos, you would see weaving at its most traditional. As they have for hundreds of years, the women mind the children and weave under their bamboo and thatch houses all day. It is no overstatement to say that every Lao woman can weave, because as traditions go, weaving is the surest way to secure a man's heart. อันนี้ถ้าจะว่าถึงการตำนุ่งสิ้นของแม่หญิงลาวมันก็ต้องได้ว่าคืนถึงการตำหูกทั้งหมดเนาะเขาฮู้กันว่าประมาณอาจจะได้ฮอด 2-3,000 ปีแล้วที่แม่หญิงลาวฮู้จักตำหูกทอผ้าก็มีนิทานปักเป่าเราต่อกันมาเนาะในคำปุ่มสาวในคำสู่ขอผู้สาวเวลาเฒ่าแก่ไปขอสู่ขอผู้หญิงก็จะมักว่าโอ้ลูกได้ยินลูกสาวเฮือนนี่ตำหูกเก่งอยากได้ไปเป็นลูกไพ่ And this was exactly how Nikon's parents met. Her father was a swinging young bachelor who did what most other young men did.
After work each day, he would pass his time teasing the young women weaving under their houses and judging their prospects for marriage at the same time. ในเมื่อก่อนเนาะคันจะเว้าเรื่องการตำหูกในเมื่อก่อนแม่หญิงลาวในเมื่อก่อนนี่จะเป็นแม่หญิงที่ว่าสวยงามซื่อๆนี่ก็บ่เพียงพอสำหรับผู้ชายจะเลือกมาเอาเป็นภรรยานะมาแต่งงานร่วมชีวิตนํากันอันนั้นหันแม่นความเป็นมาของแม่หญิงลาวในเมื่อก่อนเช่นเดียวกับแม่ข้าพเจ้านี่คือกันในเมื่อก่อนเพิ่นก็เพียงแต่เรียนหนังสืออยู่ป .4 แล้วก็บ่ได้มีการศึกษาสูงแต่ว่าอยากได้ผัวดีนี่ก็ต้องได้พยายามเฮ็ดในสิ่งที่ว่าแสดงฝีมือออกมาเพื่อว่าให้ได้ซอกหาได้ผัวอันนั้นก็บ่อนนั่นแหละที่ว่าเป็นบ่อนที่ว่าผู้ชายกับแม่หญิงเพิ่นพบกันแล้วก็มักฮักกันแล้วจนกลายมาแต่งงานกันแล้วก็เพิ่นก็ย้อนว่าเพิ่นเบิ่งว่าฝีมือของการตำหูกในเวลานั้นหั่นมันผู้ใดตำดีผู้ใดดูมันก็แสดงออกในเวลานั้น 55-year-old Nikon is a Lao woman with a cause. 15 years ago, she set up the Nikon Weaving Center, a private training center for weavers. More than 80 women from villages all around Laos come here to hone their weaving skills. Lao women traditionally weave for their own use, and Nikon wants to help them realize the commercial potential of their innate skill. และข้าพเจ้านี่แม่นคิดถึงเรื่องเฮ็ดจังได๋เฮาสิพัฒนาแม่หญิงนี่ให้หลุดพ้นจากความทุกข์จนนี่และข้าพเจ้าก็เลยคิดว่ามีแต่วิธีเดียวคือสร้างตั้งศูนย์อันนี้นี่ขึ้นซึ่งว่าในเบื้องต้นนี่ข้าพเจ้าก็ได้เฮ็ดเป็นศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่แม่หญิงสำหรับการตำหูกให้ถูกตามลักษณะวิธีเพื่อว่าให้เข้ากับตลาดแล้วก็อันที่2และข้าพเจ้าก็แม่นว่าหลังจากการฝึกอบรมแล้วก็แม่นว่าสนองอยากเฮ็ดงานทำให้แก่แม่หญิงดังกล่าวนี้ได้ไปทำการผลิตอยู่กับบ้านอย่างน้อยเขาเจ้าเฮ็ดการผลิตอยู่กับบ้านก็แม่นว่าเขาเจ้าได้เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านดูแลลูกแล้วก็พร้อมเดียวกันนั้นก็ได้มีรายรับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเป็นรายรับเพิ่มเติมให้แก่ครอบครัวแล้วก็ซอยผัวที่ว่าเป็นผู้แรงงานหลักอยู่ในครอบครัวที่ทำงานอยู่ทางนอกบ้านหั่น Here, in one of the poorest countries in ASEAN, women weave their lives, hopes, and aspirations into their textiles. There is really no science to the art of Lao weaving. No blueprints, no templates to follow, no definite principles. With lustrous silks as canvases, the warp and loom as their brush, the weaver is her own muse. Weaving from memory, drawing from her creativity and imagination. The result, a piece is tightly woven with exquisite delicacy into a skillfully composed pattern. It's a time-consuming production, and that is what makes the Lao textile so special. From the point the finished thread is produced by nature to the final masterpiece, it's a complex craft involving many processes. Nikon wants to safeguard this. In her center, every step is done as they were centuries ago. The most time-consuming part of the entire process is the preparation of the dye. The refined palette of Lao silk is by using dyes made almost exclusively from local flora and fauna instead of from chemicals that produce brassy hues. If it's brown they need, it's extracted from the betel nut, black from the berries of the ebony tree, and rich red from a tree-boring insect. It takes months to produce elaborately woven luminous cloths. The more elaborate ones often become treasured heirlooms which are passed on. They reflect the pride, skill, and commitment of the weaver. ตัวนี้เป็นรูปตีนศิลป์เนาะที่ว่าข้าพเจ้าเอามาใส่กรอบนี่ไว้นี่มันมีความหมายสำคัญสำหรับข้าพเจ้าที่สุดตัวนี้เป็นตีนศิลป์ที่ว่าแม่เป็นผู้ตำในสมัยเป็นสาวและก็สามารถติดได้ใส่กับทุกพื้นศิลป์และมันเฮ็ดให้ศิลป์นี่มีความเด่นและก็เวียกของเพิ่นที่ว่าเพิ่นตำนี่เพิ่นจะตำไปทาง
ไปทางนี้เนาะและเพิ่นสามารถตำได้มือละน้อยมือละซนติเมตรน้อยๆมือนึงเจ้าแล้วก็อันนั้นน่ะและการผสมประสานสีเพิ่นนี่ก็งามแล้วอยู่ในนี้มันก็เป็นรูปหัวใจดอกอันน่ะตัวนี้เพิ่นลิ้นแล้วเพิ่นจะลิ้นสีลายก่อนในลายตัวนี้ลายเป็นลายรูปหัวใจเจ้าแล้วก็อันนั้นน่ะแล้วก็เพิ่นผสมประสานระหว่างไม้ค้ำกับไม้หลาบแล้วก็สำคัญเป็นสีในเพิ่นลิ้นตัวนี้แหละมันมีความประณีตและข้าพเจ้าก็มักที่สุดและข้าพเจ้าก็นุ่งเป็นผู้สุดท้ายตัวนี้ In 1998, Nikon was awarded the United Nations Award for her attempts at poverty eradication. A weaver herself, Nikon wants more than just to help women like herself. Just as importantly, she wants to demonstrate to the people the value of a craft they hold so dear. In recent years, there has been a weaving renaissance in Laos, a testimony to the incredible versatility of the Lao weaver. Weaving workshops have been set up under the tutelage of master weavers. And with tourism has come a new demand for Lao textiles. The Peng Mai Gallery was set up in 1990 to cater to the growing demand for Lao textiles. It is run by 40-year-old weavers Kong Tong and her sister Vien Kam, and they say this is probably one of the best times for a weaver in Laos. This is one of the few galleries in the country that introduces modern riffs on traditional techniques. Combining inspirations from the beautiful country with modern sensibilities, Kong Tong creates designs that range from contemporary to purely modern. All woven with the international market in mind. โอเคเพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดธุรกิจเนาะเฮาจะต้องคิดเห็นความต้องการของลูกค้าเป็นหยังเฮาจังค่อยว่าบ่เฮ็ดแต่แบบเต็มลายของพื้นบ้านหมดเพราะว่าผู้ที่ซื้อตัวนี้มันจะแม่นลูกค้าที่จากมิวเซียมจากคนที่อนุรักษ์แล้วก็ซื้ออาจจะซื้อจำนวนน้อยเนาะ Kong Tong's life is intimately bound to weaving. Her mother, Peng, had fled Vientiane at the height of the Civil War. Widowed, pregnant, and with 3 children in tow, all she possessed was an illustrious skill to weave. And with that, she made a living for her family, peddling her works from beneath her stilt house. At that time, 80% of the women made a living with their weaving skills. Kong Tong and her sister started weaving at the tender ages of 8 and 6 respectively, in order to make enough to see themselves through school. Weavers as small as her were a novelty at that time, and that was the start of the Peng Mai Gallery. คนที่เป็นคนจากสถานทูตต่างๆหรือว่าเป็นเซี่ยวซ่านต่างๆจากสหประชาชาติบอกก็พากันมาเบิ่งเด็กน้อยตำหูกของเด็กน้อยลาวตำหูกแล้วก็บางครั้งพวกเขาก็ได้ถูกเชิญไปแสดงตำหูกอยู่โรงเรียนอยู่บุญท่านหลวงต่างๆ In the late 1980s, when Laos started opening its doors to the world, what started out as a cottage industry has blossomed into a business of international proportions. Peng Mai Gallery was one of the first galleries to export Lao silk to countries like Japan, Singapore, and the United States. As the technique of weaving was proudly passed on from her mother to her, hence the name of the gallery, Peng Mai. Peng, her mother's name, and Mai, which means silk. With 250 weavers, spinners, dyers and assistants under their charge, Kong Tong and her sister are deftly recreating new fashion statements
yet maintaining that strong sense of Lao ethnicity. เนาะที่ว่าพวกเขาก็มีมาแต่ดึกดำบรรพ์เนาะแล้วก็ยังสืบต่อเฮ็ดตัวนี้ทุกอย่างเฮ็ดด้วยมือหมดแล้วก็สามารถซ่อมแปลงได้เองหมดเนาะแม้แต่ผู้หญิงก็ซ่อมแปลงเองได้จีของลาวนี่เนาะความหมายของความคิดการพัฒนาของเฮาแล้วเรื่องศิลปะเนาะหัตถกรรมที่ตำผ้าลวดลายของลาวนี่มันก็เป็นมรดกของลาวฉะนั้นการพัฒนาอันใดอันหนึ่งเนาะมันจะต้องมีความงามและความสะดวกในการสวมใส่ Lao women are keepers of a very special skill. They are now aware that the outside world appreciates what they produce. Ms. Vien Sai is part of the Lao Handicraft Association, a group of like-minded artisans eager to see the flowering of the skill develop well into the future. She sees it as her birthright and duty to ensure that Lao textile remains timeless, unaffected by dazzling foreign fashion. And she religiously passes on this ancient art form to the next generation, her granddaughter. สินลาวนี่งามเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของลาวแล้วก็ไปตกอยู่ฟากฟ้าเด่นดินใดไผก็ชื่อได้ว่าแม่นคนลาวเฮานี่ก็คิดว่าอยากให้สินลาวนี่แหละซึ่งว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของลาวเนาะให้ยืนยงคงอยู่กับมินยังลาวต่อไป From infancy to maturity, through marriage and parenthood, and finally at death, the Lao people live a life that is intimately bound to the tradition and textiles. The melange of different ethnic strands and identities has helped create textiles that are world famous. It's not quite haute couture, but this is a fashion that imbues the spirit of a people.